що без них декларація без павлунків питання, а у другі ж книги. Як мені все Мене шуши декларація на павлунки авахтаймя, а вона без ними не туфанне, мулі не робити не все увахта, бо це до України. Мене нікадер кишершляр кишергенне, а вона команда сюди бітер кабуду. Чинки мене лепитіне без мін кирмекте правопамахта, ні ішим без команда не шуши нічим таким синтельян, при автономії республіки рік. Ну, күстәрге, сүздәрге, мәмкінгі. Атнаға біздің татар тіліміз 2 сағат кірсе, аңызды қар бір қпаса мәктәбінде ең үйдерлер. Хәмне күмі алғанда, біздің үшін көреді біздің тарихы, мәне шушы вақиғадан соң, әйінді мұнда не қадар зұр шақси батырлық, шақысының шақси батырлығы. Мәне селепке бітіріп бұл қиылыға, селепке бітіріп бұл. Шуа көрі мәне иркін солыш алғанымызға, мені шушы шақысы бізге, мен шексіз рәхметлен. Такасы август салы. Бұл мені 6 август 1990 жылы. Әлі беделі дәлі декларация қабыл өтілмеген, ертін қазанға келген көрілге. Нешік Татарстан халқы митингларда, Татарстан халқы өзіне, өзіне халқыларын кінейтіні, тәләбіте, сіздің де әтиянелеріңіз біле тұрғандыр. Мен, мәселен, бұл уақытларды жүнде шахиттер бұларам сізге сөйлем. Бүтін халық майданда, азаттылық майданында, ерік майданында азаттылық деп қышқырап сондай демонстрациялар болды. И ерді, һәм менә ертсін келді. Ол Язушылар бірлігінде ұшырашуда болдық біз. Ол анда сөйледі Татарстан өзіне құқықмы керек, құқықлар алырға тиешті. Һәм менә шундан шығып барғанда, шундай қызық хәлі болды, ол шундай көрейінді кішілер бек қоғанда, қазір аңа сұраулар бере башлайшақ. Ол бұлай қарақты да, дегенде трамвай таптырғаны көріп алды да, шунда кетті де, отырып та кетті шунда неге трамвайға. Мұнда аптырашта қалдылар, машиналары трамвай артынан кеттілер, анда ол қатырлесегіз, анда қалтында соңғы тұқталышта, ол үсті шығыпты да, анда саңанды машинаға отырып кеттілер. Мен шундай қызық хәл болғанды, мен шу қарап шықты да, трамвай янына кетіп барды ол. Нұрсен Рулы, сіз әткенше балардан сұрай бәлі. Сіз етісінің кім екен білесіз мі? Федерациясының бірінші президенті. Әй, шулай дәрі. Нұрсен Рулы. Онда, анан соң он етісін келіп, шындай үші рашылар ясап кеткеннен соң депутатлар, ол вақытта Жоғары Совет демократия законлары бойынша альтернатив негізде сайланған Жоғары Совет, Әмин Тимиршәріпович Жоғары Советінің рәйісі ол вақытта сайланғанды. Міне шол декларацияны қабыл еткен вақытта шығыш жасаулар. Ана депутатлар түрлі қарашыларда, түрлі партиялардан оларны бір қарашқа кетіру әлбетті бік жеңіл болмаған, но декларацияға декларацияны яқлап тоғыш бергенлер бүтінісі дейерлік. Анда бір қаршы ма, бір тұтқарланып қалған кіші ме, бір тоғыштан дейерлік қабыл етілген декларация. Декларация қабыл етілгеш ол 90-шы ел, 91-шы елінің башында елде президент институты барлыққа келе башлайды.